Na mwangalizi watukufu ikao mridungao harimwa zimedia mbali na mbali. Ngiridjiparao harimwa mdji wa Wanani, haudja udunga toujours des recensements. Recensement ikao amba zinde na watulwa ndziani, nyangu usiku wa pvo djana. Hamwa i ntsi ya Komori pia, minhumu hamwa lisiwa la Mwali na hamwa midji ya Mwali pia. Zidjuwao déjà amba nyangu pvo djana handisa monisani mapicha. Apvo kakana budi na katse de leo udjipara hamwa mdji wa Wanani. Lerishinde rimonisheni, rimvizieni, zindrongo namna ikao ziendeleao, na namna ikao ziavanceo. Apvo kamwe karina waka wadili ha nguvu baanda ridjo monesani, ritsomtsengelea ile Hanine Mohamed, ile ashinde aribenulie izindrongo namna ikao ziévolueo harimwa mdji wa Wanani hama upande wa zi recensement kwezi. Salamu alaikum. Wami ngirwa Hanine Mohamed Atman, wami superviseuse wa djando ya udju. Pvo djana le 25, rihandisa ufanya recensement à propos na izi vote zidjao 2024 janvier. Du coup, alhamdulillah rabbil alamina, ngeri hamwa mdji wa Wanani, malgré kaka wa sensibilisewa, wandru ngeri fanyao hazi ha amani, na shukuru, alhamdulillah. Pvapvo, harimwa izi recensement zinu, mndru ngezindao harimwa mkabala wa wandru walio na 18 ans plus que ça. Be, haina mwana shababi alio na 17 ans, idjo kamba pvanu ta janvier, izi vote zihandisa 2024, janvier pvapvo atsopare 18 ans, atsodjuwa afanye carte yahe. Na haina mwanadamu ikao amba ngetsaha afanye transfert, mauri alio mdji wa Nkanga, akovote mdji wa Nkangani, au Mlabanda ngetsaha adje afanye vote 2024 Wanani atsodjuwa afanye transfert be. Mwanda mndru avoteo Wanani alio bureau 1 kana udjuwa afanye transfert unda bureau 2. Yo kaina ukiri. Yaani mndru ala hama mdji, yaani hama mdji ngetio. Au mndru ala hama shisiwa, yaani hama shisiwa ngetio. Ngekiriu, ngedjuwa ufanya transfert. Au na ika ngotsaha ufanye modification dzina laho, ngena problème ngotsaha ulichange ngekiriu. Ni ngiridjuwao hamwiso huba discours ya kamba, ngiridjuwao ngo wandru haka wafanya na wandru haka wasina fikira. Udjo hambia ndi ni wandru mardo. Wadjafanya izi carte. Be yo mana yatru pia, mana yo wasi, lazima rifanye choix zatru wenyewe, mana ripara imaha ya ufanya izi choix zatru wenyewe. Ndje mfanye izi carte, ndje rivote, haina mndru ngena choix yahe, choisisse yahe aitsahao. Ok, marahaba mengi, yaani, anda wakubaliwa. Marahaba na wanyu. Oh, ha namna mwamkia bwana Hanine Mohamed Atman adena ronesa. Baanda pvapvo ngeripvirao déjà mwone mba zindrongo zo zisa zingia ndziani ngezendeleao mahawa ya amani na usalama. Uno mdjini Wanani kwezi déjà ngumonao zibarnamaji namna ikao zendao. Kamsi, alhamdulillah. Ndrabo wala kamsi kia ari be ngumonao directement déjà. Hama mdji wa Wanani zindrongo namna ikao ziévolueo harimwa hawa ya amani na usalama. Marde namna bwana Hanine azionesa superviseuse alio harimwa i djando ya udju, urenga Zorodani, Wanani, Mlabanda, kaomba ngwana hazi pvanu, apvo ripvendze ripvire tu, amutaswari le mwone zindrongo namna ikao zavanceo. Apvo ritsimwambiani tu mtsana wa hairi na baraka, inshallah, wapvendza Rabbil Alamina. Tsona ritsukiana wakati wangina, inshallah, marahaba.